Öksürük tedavisini planlarken aslında önce öksürüğün akut mu? Yani 3-4 haftadan daha kısa süreli mi yoksa kronik mi? 4-6 haftadan daha uzun süreli mi olduğu sorusuna cevap bulmak lazım. Akut öksürükler yani kısa süreli yeni başlamış öksürükler genelde üst solunum yolu enfeksiyonlarını veya bazen de alt solunum yolu enfeksiyonunu takiben ortaya çıkar ve bu enfeksiyonlara tedavi edildiğinde öksürük de kendiliğinden zamanla biraz daha yavaşça ama geçecektir. Kronik öksürüklerde ise birçok neden gündeme gelir. Özellikle hastanın alerjisi, hava yolu reaktivitesi, astım diye bilinen hastalıkların ve reflünün yani mide asidinin yukarı doğru yer değiştirmesi diye kabaca tarif edebileceğimiz hastalığın dışlanması çok büyük önem taşır. Ama ne olursa olsun, öksürüğün nedeni ne olursa olsun tedavinin her basamağında bol su içmek çok önemlidir. Hastalarımıza öksürükle yaşamak zorunda olmamak için özellikle bol su tüketimini şiddetle tavsiye ediyoruz.